أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мархий бутт тӀебогӀучу хенахь мехаш хьалабахар. Бусалбачу нехан гӀиллакх дуй те иза? Иза АллахӀ Далла дукха дезаш хӀума ду те иза? Я АллахӀ Дела оьгӀазвоьдуш болх бу те иза? Цхьа а шеко яц, АллахӀ Дела оьгӀазвоьдуш болх бу а, мархий баттана, марха дош нахе оьцур юй хууш мехаш хьаладахар иза хьарам хилар, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Оцу кеппара просроченный хӀумаш йохкаре хьарам ду, и моццул хьарам ду. Мах бечун пуьташ боттар моццул чӀогӀа ирча хӀума ду. Иза оцунах лаьцна дуьйцур ду вай. Цхьа а шеко яц, вай къамел дӀадоладалле хьалха дицлахь а, ахьа сагӀина марха дош денахь вай дӀалуш хила йолуш йолу хӀума, эцу берашна дӀалуш йолу хӀума сагӀина луш ю кхин вай. СагӀина луш ю вай. Ахь луш хила долуш долу сагӀа нагахь санна йорах яра аьлла хьо просроченный эца ваханехь, АллахӀ Дала хьоьгара и сагӀа къобалдийр долуш дац. «ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون». Шаьш сагӀина лучун вониг хьаэций, вочунах сагӀина ма лолаш боху, шаьш ша шайна елча оьцур ма яцара. Шайна а езар ма яцара шуна вониг боху. Цундела просроченный хӀумаш оьцуш нах бу, цхьа а шеко йоцуш хьо юьртахь. Ас ца эцча нах всё равно эца а эца йокъур ю уьш бохуш, и просроченный хӀумаш хьаоьцуш бу уьш йорах яра бохуш. ВаллахӀи, цунах сагӀа хир ма дац. Эцо отравить дина и бер могуш доцуш хилахь, эцунах Далла хьалха цо жоп лур ма ду. И йоьхкинчо жоп лур ма ду цунах. Цхьа а шеко яц шуна. АллахӀ Дела цхьа а хӀума дицдина Ӏийр волуш вац шуна. Цундела ша йохкуш ерг цӀенниг йохкийла. Ша оьцуш юй, сагӀина луш ю аьлла оьцуш йолу шуна цӀенниг оьцийла. Бусалба дино вайга хӀун боху, бусалба вежарий? Вайна вовшех долуш долу хӀумангахь вайна аьтто бар. Вовшех аьтто беш хилар. Вовшех хӀума дайдеш хилар. «وطلب الربح دون العنت والمشقة على الناس», нагахь санна хьо йохке ца лелош, хьо са йоккхуш валахь а, нахана тӀех ницкъ ца беш, хьайна зе ца хуьлуш, жимма хьайна пайда хилчхьанний, нахана тӀех ницкъ ца беш, даз ца деш, иштта хьайна са ахь яккхар. Бакъ долуш, хьо иштта хилар нагахь санна хьан йохка-эцараллехь, мелла хьан ницкъ кхочу барамехь, аса бусалбачу нахана дай дан гӀерташ, мелла царна йорах хилийта гӀерташ, хьо къахьоьгуш, иштта хьо мах беш хьо валахь, цхьа а шеко яц хьуна иза, иза АллахӀ Делан къинхетамна цхьа неӀ хьайоьллуш ву хьо. АллахӀ Делан къинхетамна хьайна цхьа неӀ хьайоьллуш ву хьо. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано доӀа дина-кх йохка-эцар лелочу хенахь, шен бусалба вежаршна аьтто бан гӀерташ, царна мелла мехехь яла гӀерташ, аккха хилла хила волуш волчунна. «رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى واقتضى». Дала къинхетам бойла аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дина-кх оцунна. Аса вай дина доӀа дац иза. Делан Элчано дина доӀа ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано дина доӀана АллахӀ Дала жоп луш ду шуна. Дала къинхетам бойла аьлла доӀа дина-кх цо оцу къонахчунна, ша юхкучу хенахь цхьа хала воцуш. Ша юхкучу хенахь, ша юхкуш хила йолуш йолчу хӀумангахь, и оьцуш хила волуш волчун тӀех ницкъ беш воцуш. Эс кеппара ша оьцуш хила волуш волниг а, иза а ша эцарехь бакълуьйш, аккха Дела иштта хӀун а дина езарий, маьждиган езарий, хӀун а дина езарий ца бохуш, цӀенна, аккха, бакълуьйш ша оьцуш и валахь, я и оьцучу замангахь и юхкуш хила волуш волниг тӀех гат ца веш, тӀех хьийза ца веш, лаьа ца лаьа хьо мехало бохуш, и хьийза ца веш, ша оьцучун иштта а волуш, эцу кеппара ша юхкучу хенахь, шен ницкъ кхоччу барамехь, эцу оьцуш хила волуш волчун аьтто беш хила волчу. Дала къинхетам бойла аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу кеппара Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ارحموا», вовшех къинхетаме хилалашний. Вовшех къинхетаме хилалашний, «ترحموا», АллахӀ Дала шух бийр бу шуна къинхетам. «اغفروا يغفر لكم», вовшех гечдеш хилалаш, вовшех къинтӀера довлуш хилалашний, АллахӀ Деле а вер ву шуна къинтӀера, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьайн бусалба вежаршна оьшуш хила долуш долу товар, хьайгахь долуш долу товар, царна хьайн ницкъ кхочу барамехь, ахь лахарчу барамехь и дохкар, я цхьанхьа дорах дуй хиъна, эца ваха а вахана, мелла дорахе хьа а деана, эцарна мелла дорахе хилийта гӀертар, иза бусалба дино хьоьгара лоьхуш хӀума ду иза, хьайна Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна доӀа дайта, эца юха нислуш ву-кх хьо. Ал-мухьсинин ша ву хьо, дика болх бечарах ву хьо бусалбачу нахана. Ткъа АллахӀ Дала хӀун боху: «والله يحب المحسنين», дика белхаш бераш дукха безаш ву ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Амма ахь оьцуш юхкуш хила йолуш йолу хӀума, Вочуьнца тӀе а йина, дикачун метте охьа а йина, нагахь санна хьо юхкуш валахь. Я шен хан дӀаяьлла хила йолуш просроченный хӀума, иза къайла а дина, я и гучу а ца доккхуш, вукхун метте охьа а йина хьо юхкуш валахь, я галъяьлла хила йолуш йолу хӀума цӀеначун меттана юхкуш хьо валахь, иза питаш бу иза, бусалба стагехь хила йиш йоцуш, ирча хӀума ду иза, ва гӀиш ю иза, ткъа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, питаш боттар, бусалба нахана ямартло яр, харцдерг дийцург иза шех вац аьлла-кх. فهذا هو عين الخيانة, ямартло ю иза. Веза а, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела ямарт нахана чӀогӀа оьгӀазвахана а ву, оцу ямартло бохуш хила йолуш йолу оцу куьцах АллахӀ Дела чӀогӀа, оцу чӀогӀа уггар реза воцуш куц ду иза. إن الله لا يحب الخائنين. Баккъала ямарт болуш болу нах безаш вац ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Юхкучарна оьцучу хенахь цӀенна дош дерг дӀааларций, цӀенна и мах бар иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна шен йохк-эцарехь бакълуьйш валахь, цӀенна и лелаш валахь, беркат дийр ду цуьнан боху. Нагахь санна шен къамелехь йохк-эцар лелош харц дерг дуьйцуш, къайлаха дерг дуьйцуш, бакъ доцуш, шен цхьа харцонаш лелош и валахь, محقت بركته, цуьнан беркат АллахӀ Дала дӀаайбар ду боху. Кхечу хьадисангахь: فعسى أن يربح ربحا, гергам ду цо боху, и шен ямартлонций а, цхьа просроченный хӀума дӀа юккъевессина, схьакхоьссина, дӀа а оьхкина, жимма са яккха там бу цо, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ويمحق بركة بيعهما, амма беркат тӀехь дӀадер ду цуьнан. Ахь мел дукха даьхни даьккхича а, цуьнан хьуна беркат хир долуш ца хилча, цхьа а пайда бац цуьнан. Оцу кеппара Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يا معشر التجار, базар юкъа а вахана мах тоьхна-кх цо, хӀай йохк-эцар лелош берш аьлла. إنكم تبعثون يوم القيامة فجارا إلا من اتقى وبر وصدق. Нагахь шу бакълуьйш ца хилахь, шайн къамелехь, шаьш йохк-эцар лелаярехь, Делах кхоьруш шу ца хилахь, кхана долчу къематденахь АллахӀ Далла даккхий къинош динчарах хӀиттор ду шуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела йохк-эцар лелаяр, нагахь санна хьан цӀенна и лелош елахь, иза хьуна беркат ду хьуна, нагахь санна жимма хьо цига ямартло лелош валахь, питаш хьо лелош валахь, цхьацца хӀуманаш лелош хьо валахь, цуьнан беркат хир долуш дац, Делан Элчано ма-аллара, فجارا, къа динчарах хӀиттор ву аьлла-кх иштаниг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и луш хила долуш долу сагӀа, тӀаккха хӀинца вай дӀадоьуш хила долуш долу сагӀа, и цӀенниг хила дезар билгалдоккхуш вайга боху: «ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون». Вониг хьа а харжий, иза вочунах сагӀина ма лолаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ахь хьайна дукха дезарг даллалц, кхечу аятангахь: «لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون». Хьо дикане кхочур вац хьуна, Делан дикане, Делан ниӀмат, иза ялсаманега хьо кхочур вац хьуна, хьайна дукха дезарг хьо сагӀина луш вацахь. ТӀаккха хьо уггар йорах хӀума хьаэц, уггар беранна зене йолуш йолу хӀума хьаэц. Оцу малхехь баттахь, шин баттахь, кхаа баттахь лаьттина хила йолуш йолу, и вуьшта мала мегаш йоцуш хила йолуш йолу, и цхьа сом шайн хьакхабаллалц хила йолуш йолу, и согаш хьаэц хьо, уьш дӀасаоьхуш валахь, эца сагӀа ца хила герга ду, хӀунда аьлча и цӀенниг яц, цо а и бераш а хӀаллакдеш ду, оцу балхо вайн доккха зе деш ду. «إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا», баккъала АллахӀ Дела цӀена ву, цӀенниг бен къобалдеш вац боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела ша йоькъуш хила йолуш йолу хӀума, и шен беран луш санна, цуьнан мелла а яа мегар йолуш хила йолуш йолу хӀума юкъа еза, бусалба вежарий, вай хьалха хьехаде, и чипсаш хуьлийла, оцу малхехь лаьтташ хила йолуш йолу согаш хуьлийла, уьш я отрава ю иза, оцу берашна вуно доккха зе деш ду, лоьраш дика хаар ду иза. Оцу кеппара, бусалба вежарий, вайна билгалдели, мехаш хьалабахар бусалба динехь дика ца хилар. Бусалба нах вовшех къинхетаме хила безаш бу, шен ницкъ кхочу барамехь шега товар далахь, шен ницкъ кхоччу барамехь шена зе ца хилчахьана, жимма шена зе ца хуьлу сагӀа хилчахьана тоьуш, бусалба нахана гӀуллакх дан хьажа везаш ву-кх бусалба стаг. Оцунах цуьнан беркат хир ду. Амма просроченный, кхиег, эца юкъахь эхьана ямартонаш лелош и валахь, цуьнан дика боху хир бац, цуьнан сагӀа хир яц, цуьнан беркат хир дац. Бакъ ду, цуьнан кара кехаташ да там бу, но эца кехатех беркат ца хилча, цуьнан цхьа а пайда бац. Кхана Ӏуьйранна хьайна тӀедилла дезаш, хьайна цхьа цамгар а кхетта, хьайна дохка дезахь, цуьнан цхьа а беркат ца хуьлу. Цундела ша лелош дерг цӀенна лело деза, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. ДӀалуш хила долуш долу закат. Иза вай ма хаъара, иза фард ду ницкъ кхочуш хила волуш волчунна, и дӀадала. И дӀалур ду мархи бутт чекхбалан гергахь, Ӏийд ламаз далле хьалха дӀалур ду иза. ХӀинца хан ца хиларна кхин дукха ца дуьйцу ас. ТӀаккха мел лур ду те аьлча, Закат дӀалучу хенахь 3 кийла кӀа, я шен ахча далахь 100 рубли аьлла билгалдаьккхина вайн муфтиятехь. Амма хьан марханаш цхьацца могушаллица, хьан дика ца хилла, хьан дисина долуш мархи каффаратана 1 кийла кӀа, я 50 рублей аьлла билгалдаьккхина. Ткъа Ӏийд ламаз, иза вай даимана деш ма-хиллара, АллахӀ Дала вайн пурбалахь, вай бахдаьллачу хенахь Ӏийд ламаз де ду-кх вай.